Shubor nakaslem jong unong san hima. Priyanka Gandhi kepada para jong unong yalam kaliang persya Lok Sabha Rahul Gandhi kepada iru ke General Secretary ke Seng Congress mentak sengi palai ke arpu pratarik nai wiang arja arpusau kala bam smai kum ke dekat jong ke yang darbar tauan ke Lok Sabha. Ke Priyanka kala pong ya kiriam tenrai jong ke jela Kerala bat kala shim ke jing smai haka ketien Hindi dak babat ya ke kot jong ke riti sensyar haka keti. Ke Priyanka Gandhi kala job haka election shitang samoy na wayanat dak jingyo jing kersyan bapura dak ipat ba. Kami jongka kepada ke MP jongka Raja Sabha ke Sonia Gandhi, baru Henman jongka ubade unong yalam kaliang persya Lok Sabha Rahul Gandhi, baru Kurim jongka Robert Vadra, kila donlang hakani ke sengi. Kani ke jingbam semai ke Priyanka ke jingja ke bompat juja, babarok laingot ke dekat jongka wei ke long ying kinlong ki MP. Ke Priyanka kala job hak election shiteng samoy hawayanat, dak batam haduk palat saulak vote ya ukertong jongka Seng Communist Party of India, Usatian Mukherjee, dak batam ru ya ke rekod jong Henman jongka Rahul Gandhi ubalayo palat lailak vote hak election ke beralong ha ubna yayong menta usnam kajing tap vote biang nak benta ke election MP Lok Sabha ketika constituency kade hadian ba Rahul Gandhi ula job na ki at di ki seat hak election Lok Sabha ke badang shudapshan bat ula hab banjiet tangkawi ke constituency ban mikmat syapo ke yang darbar tauan hak ba ula jiet ke Raebareli constituency ha Uttar Pradesh. मैं प्रियंका गांधी वाड्रा जो लोकसभा की सदस्य निर्वाचित हुई हूँ सत्यनिष्ठा से प्रतिज्ञान करती हूँ कि मैं विधि द्वारा स्थापित भारत के संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और निष्ठा रखूँगी। मैं भारत की प्रभुता और अखंडता अक्षुण्ण रखूँगी तथा जिस पद को मैं ग्रहण करने वाली हूँ उसके कर्तव्यों का श्रद्धापूर्वक निर्वहन करूँगी। जय हिंद। महाराष्ट्र श्री चव्हाण रविंद्र वसंतराव।